ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯝꯃꯔꯤꯒ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒ ꯅꯤꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯣ ꯉꯟꯅ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯊꯣꯟꯕꯗꯣ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯌꯨꯗ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ 와노 ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯧꯅꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯑꯉꯝꯂꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯄꯥꯒ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯦ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯆꯥꯛ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯂꯥꯜ ꯑꯇꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯛꯃꯥꯏꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯦꯟꯊꯨꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯀꯧꯅꯕꯕꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯁꯥꯃꯨ ꯐꯕ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯟ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯇꯧ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯅꯥꯀꯜꯂꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯗꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅꯤꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯆꯠꯁꯤꯅꯦ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒ ꯀꯥꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯠ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯝꯕ ꯈꯣꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯞꯁꯨ ꯁꯤꯗꯗꯕ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯉꯝꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯣꯜ ꯇꯝꯅꯒ ꯀꯥꯕꯒꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯂꯣꯛꯆꯕꯁꯤ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯃꯁꯥꯒ ꯊꯛꯅꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯈꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯄꯨꯡꯀꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯛꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯅ ꯇꯥ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯝꯅ ꯎꯏ ꯁꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯨꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯑꯃꯪꯕ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯇꯤꯟꯐꯝ ꯆꯥꯛꯊꯥꯐꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ
ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯣꯔꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯅ ꯍꯥꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯉꯝꯂꯕꯁꯨ ꯉꯝꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯆꯪꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤꯗ ꯇꯥꯈꯣ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯁꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯎꯡꯒꯅꯤ 이쿠따수 마이볼 마냠수 아마따수 빠이리리 하우직티 라 싱아마시 까라시 까롱 따오리시 예원이 미끼티 빵답아니시 아이시 까나노 아이나 까다이 파우방 암게 하이버도 이틱 이아이드나 거의 문나디 아묵단 닝싱우드나 라이 빠리나 이헤 아까보가 이마칼마칼 랑운 망암바 까롱 이아우리 하이버시디 아이디 까우톡 노래드나 하하하 아히 파우타마이 사우르바 까보가 야마 랑올 할라가 마하키 만남다이 코이 똥레가 샷크라가 로이레 그노마시다 까롱 까보가 이 온바디 하우식 이야가니 하루가 나 코이부 이남다 똥한바디 아이 남키로이고 예 당복이 작은 마루엇이 난 톡드는 싱리 톡드는 라이리바니 난 강리바나트로 이헤 아도 오이바 따라바디 깜도우시아바 바우타마이나 아이나 하이제리바시야비요 따까롱 아마디 라이바리 사우르바 싱샤오시 라나 또바 참라가 잣크라시 록 아돔다디 가이동농도 상기에 하이드는 칸비로 아이나 마망이 마담다 아마이바 돌렌이 마실더기 마시게 록맘 마시기 와리수 아이나 마이엑생나 딱 장하이바 록나티 마시다고 쌍로라바디 록 아시 파오라가 샤나쿠 따바디 라이드나 아이코이 블랍 록 아시다 파진 누나 시가 들어이바니 바우타마이 아시 하이나가 라우살 아시 하이나 남크라바 싱가도 까바 하우크리 까롱 수망아이 호이다이 이봉오 라이파리 낭나 마닝탕 아이리 콧 예 당바시 빠이바 속바 묵방 남리바니나 오이 당바시나 하우리바 우빠우빠 싱아시 빠이빠이나 까게 아이리 난타락라바수 낭나 마닝다기 인칼로 라이파리나 누아이저리니네 호이 까로 바우타마이 하나 까크라 마tung 까롱 어두수 마tung 이나그리 아두가 라이바리 어두수 이나락 마tung 이탕탕 아두부 따우보다부 마코이나 아마타 캉으리바디 사우르바 농축 징자오시기 마도시다 가이레오 가이자오 아소부두수 꿀라가 라이리바 아사우 바레이나두나 라잉암부 마하키 마룩로이 오이리바두 fataba mi fatta parigi thawai mire laduna matamgi kangmo laigi lairik adugi manungda sanction khibadagi asa uparaina duna chaur ba kaidel ga jaw si pangal fudok pading ngamda thawai mire laduda makut hanba ngamdana mag adu shaurangan jingdo laduda kullaga lai ayuki matam pung mapal gi hanjela ka matamasida nakalla somnana amukam daw purial kundan manai roibi kayaga loina duna lakli thoglakli ngasai digi makoi ngai duno laibani sing sanglan ngambido makoi ngarang unakhiba mafumuda adubu haujik phawba pokaw khulgi khulak pi adudi thoglak pa kau marai sing sanglan ngambido nungsana mamai de yaishen bada asau pareina manai no bi amada hey nang setlo pokaw khulgi khulak pi do aina thunamak law haiden hairuso ngasai ayuk nasu pau sen khraba natra aduga hojik phaw tholak triba sibo ai sibo karisu oina khandribara aina khudol asi magi mafamda kachagi haiden ipuroi badagi lakpa munba tawduna purak libasi mana aduna thoidrabadi mangona pibadi lairadana masaksi phaw uhalloi magi manai roibi am sen manai roibi aduna sen khibaga lakna laklibdu ure pukaw khulakpido khulakpi pukaw khulakpi di sanagi dolai tongna atamna lakli phare la nang satluragano asum tapna lakpadagi manak yauksil pukaw khulakpi gi mit yengado kari sulai tabag yam usitabagi mongda yeng jing sanglan ngambiasida sanagi dolai ado ta dolai thakdagi kumtharak khongthang na wi thangna sing sanglan ngambigi manak tamna sangai sing sanglan ngambi maki mapuro yo manigi matabak mayai di lauthurang liba ibado pakhang bagi makoi sanagi maye oina hakli badu makut ye thangudun pai iken oro sinthanale pukaw khulapido prap laga aigi khudola sidi kada ita hair ta long sing sanglan ngambi gi makut tagi lak mun kai adaga mak maya ga ka kai mami ado sangtok ni yin kaya de phajjakraba
ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯅ ꯍꯛꯂꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯃꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯏꯇꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯧ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛ ꯃꯐꯤ ꯀꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯁꯪ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯤꯁꯨ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯂꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯄꯪꯗꯁꯨ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯋꯥꯉꯥꯡꯂꯨꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯆꯤꯡꯁꯪ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯅ ꯐꯩ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯍꯛꯂꯕꯗꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯦꯀꯣ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯥꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯞ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯛꯂꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯞꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯃꯊꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯃꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯘꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯒ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯩꯒꯩ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯣ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯎꯪꯈꯠꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯄꯥꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯈꯩ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯥꯊꯩꯔꯛꯎ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯣꯛꯈꯤꯒꯅꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯌꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯏꯈꯦꯡ ꯑꯣꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯨ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯅꯞꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯪꯈꯤꯒꯅꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯊꯥꯡꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯣꯌꯦꯠ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯎꯟꯁꯥꯗ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯖꯔ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯖꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯗꯣ ꯂꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯡꯅ ꯇꯥꯡꯖꯤꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯇꯣꯜ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯃꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯂꯛꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯡꯅꯥꯅ ꯊꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯡꯖꯤꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ
운사싱 ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯇꯣꯔꯛꯂꯤꯕ. ꯈꯣꯡꯁꯥ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯉꯥꯗ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ. ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯨꯞ ꯕꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯜꯗꯨ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯏ. ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯀꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯃꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ? ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯕꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ, ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯏꯪꯁꯦꯟ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ. ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯔꯕ ꯁꯥꯏꯡ ꯆꯥꯄ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯛꯌꯦꯜ ꯃꯤꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯏ. ꯁꯛꯌꯦꯜ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯩꯗ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯗꯥ ꯇꯥꯡꯖꯤꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯨꯝ ꯌꯨꯡꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ. ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯨꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯨꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯊꯣꯛꯏ. ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯒꯨꯝ ꯍꯨꯏꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ. ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯪꯀꯥ ꯈꯥꯏ. ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯍꯨ ꯃꯔꯩ ꯍꯨ ꯀꯥꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ. ꯍꯛꯄꯤ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯊꯛ ꯊꯛꯅꯤꯡꯏ. ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ? ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯣ. ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ. ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ. ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯔꯔꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯗꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯇꯤꯛ ꯇꯤꯛ ꯆꯣꯡꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯗꯥꯗ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯗꯥ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯩꯊꯨꯡ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯛꯄꯒꯨꯝ ꯄꯛꯂꯔꯕ, ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯔꯕ. ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯊꯔꯦ. ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ. ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯤꯟ ꯃꯍꯨ ꯀꯥꯝꯕꯒꯨꯝ ꯍꯨꯁꯨ ꯀꯥꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯜꯂꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯗꯨꯅ ꯒꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯨꯌꯥ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ. ꯏꯈꯤꯡ ꯖꯨꯔꯨ ꯆꯨꯞꯄꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯈꯦꯡ ꯆꯨꯞꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯖꯔ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯒꯪ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯔꯤꯡ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ. ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗ ꯊꯨꯡꯂꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯅ ꯍꯛꯂꯕ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ. ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯒꯨꯝ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯈꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅ ꯊꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ. ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯗꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅ ꯏꯊꯪ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ. ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯔꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ
Mamal tanglo sigumlo potsak asibu aigi famda aigi nupide khudol oina tamlakpa ngamliba madubu su yariba mani nasagi mang nakhongna thijarabani haujikti ai ngasi numi sim nungaiba ani sudre ai khoi amuk hanami kha polroi dabani puren khul ai khoi ge khada lairaga dam khula ku mani bo aina hali hairaga masamaru pum makto makak kak ya hairaga ai khoi ge sana thonga sina masih thietna thangani ai leng drama wasakni ha haidna law khalo pukau khul maning makha tam labani kanabu su kiba laite haidna kholau thadna aroi bi thadna law chalo manai masel sing thadokri pukau khul sin buthungna kunjami yam singamadi manai masel singadu loina law khongi pukau khul amuk hana purel khul mani khula pagi makha pone leitrabani ining tamalaiba kam oirabani haidin law khong bengun khongi makhoi gi leijba harau kumai sabu jagoi khutek tamna khulni kunja singadusu pungjaiyan pan chongna ningkha tamle haibri harau adu ta sengna hairabadi afabagi khudam nati afabagi langol nati nasi pukau khulakpana olakibasi manigi makutta amaiba tolena thamoi singna sinnabirakhiba mani mapang mareng sum ma masigi yebudo pakhang bugi sanagi mayek sibu phangjabugi wa adu mabuksel sengdaba fattaba wakhal khanba asengba isendaba pukau khulak pasiki mafumdadi manina thamoi singna pithorakhiba nattabanina maki masa asida yeng haidraba akiba fanglaba langola si un hausi leirabani adu kamdau goduriba maniri hausi khoyum lai matik miyai sienbari siendri masasi misam mamaga pangkak oire adu araiba nati mani loksing laiba miyoi laktigi athoiba makut masa sumbada hainari maki loina bising sanglang yambiduna mapuroya mani khongya khare tuduna ukau khulgi khulak bidin otkiba mong matau hairam ki wadu kap tna tammi sing sanglang yambina mani mathawak I thong lebado fanabani haiduna angau masugi langjam phina set ye chillaga maaksu mangol da hidak pu singlaga lei makhong shong na mahaki loina bising sanglang yambina khurum maduda mak wakhal munna khal sumang thelong aduda su manai roi bising paingoi lei mani hawlo sing sanglan ngambi hawlo masipum no aigi iral di natti konupi ahallama sing na haibi bado sum ledana karigum wari amal laudringi matamda wakhal tara thok na khanthagada sinda wahai amangang thok dringi mamangda pukning langoi nung asida tara thong khantharaga ngangada hainari badudi ahallama singi pawrokta miyoibana sindasi sana khongulda si haina phari haukrabadi haukredana mapu mahakna su usano apang bina hakna budi hausik kari dawbang ngamluganigi nangi nasil yauru budugi narala do napuroiba oiriba aina ngakpirabada hawulusi sing sanglang bidu huwat kulakpa aina suai kilan ki bangakani aya sihing bada matik sadrabini nakut pen hatok piro aibo aida sijakrage ipuroiba mangtang na basinmana aina ni manina ihe kap lagano ni nupinang mo haukrabadi haukredana aisu ai loina bi oiribi nungsi jarabi thawai maka pangkak oiribi nangi apamba nangi wasak adumati ai ngak pangam jaredana ai wakhal yam nungairi se adogi sarupudi thaba ingkhang tawgadaba tawjarusu naroina nau mayam nanairoibi singasina nangna kaplibadu yengna maithong puba ngamda makhoisu pirang sintharibasi uredana nangso kaplagano ni nupi mapu mahakna nongdamba ama leiram lasani taibang miyoiba aikhoina adu wakhalwana leirubagi mathau tadi adu tawadabu singsanglan ngambi
ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯩꯅꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯎꯠ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯝꯖꯥ ꯅꯝꯊꯦꯡꯅꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯟꯕꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜ ꯂꯣꯅꯥꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯂꯣꯠꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯆꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯨꯡꯕꯨꯅ ꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯍꯪꯀꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯂꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯇꯕꯨ ꯂꯣꯠꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯧ ꯁꯥꯔꯨꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯌꯣꯝ ꯀꯌꯥ ꯌꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯂꯥꯟꯆꯦꯟꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯣꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯤꯆꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯌꯣꯝꯅ ꯊꯝꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯂꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯆꯦꯔꯛꯇ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯅ ꯃꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯅ ꯍꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯄꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯕ ꯂꯤꯟꯁꯨ ꯂꯤꯟ ꯅꯠꯇ ꯁꯥꯖꯤꯔ ꯁꯥꯖꯤ ꯅꯠꯇ ꯂꯝꯍꯨꯏꯔ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯅꯠꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯒꯤ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯥꯃꯨꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯂꯥꯍꯧꯔꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯨ ꯈꯨꯜ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯨꯁꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯅꯤꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤꯗ ꯏꯈꯦꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯝꯐꯤ ꯁꯦꯠꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯃꯨꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯁꯥꯃ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯏꯈꯦꯡ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯍꯩꯖꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯊꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯥꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯍꯩꯖꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯝꯂꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ
Nahang khul miyam pum namak ay khoi pum namakidi ima oy na saklibani. Nahang na adu wakal thelabadi nasana na oy ba ay khoi di karam na bu hingno na laibang ngamgada banu khulakpi. Ay khoi gidamak kanbiyo ay khoi bu yeng na bagi makuttagi kanbiyo khulak. Singsanglan ng biyado mapi sadum taana kapli. Asom na sagol pausiya kudak asida. Ahaw babingul kaya akong makoy gipurel kulasi ako ay lan bausing. Nupi ang nubi kaya sa kudak na mafiyom laga mafam siyam na tanalay. Sa filan fi season na kutsabi kulay paina na kulasi ako ay wada mapung panang ngaksin kay purel kungi kunjasing daso. Aduga kulak pa maniya daso maki sa filan fi sen tendong manan nanggal lapon tubay. Maan kangli araiba amadi oiroy dawri pukaw kulga lansing nabasi. Mamangi matam pawa adu waki safi lanpi manay maseling ba kusu kulay faba mamit manay singbada ugaw kul hainari ba makoy pabani nupa manay mga kawri aduga nakoy mga mag-ay na hayri ba sitaw ay gimisang nalay ba ikapon ba kunggang kaya na nakoy na sakna ay gimateng niruso kudak asida ay gimateng pang daba yade hay na nakoy na pawag selur ako yung nalay ba kulsing Konglay kazik tu tinta batau ba yadi yeng na ba na kumang sa uksin ba helak lagani manay masyal sing pagani kulak pa hayri loy na magsay tung na kay mani na makyas niya chacha laksayda ay gi inay oy na minay na tang oy na layri ba makoy na so ay gi itak na lansing lakpa pangida ko ay sing Ayom sila ba ipa mo pum na magtigya toy ba mga ibatolen. Ipa nang isama panggalado po nasa ingon sinabiro do nasa ay imiteng pangbiyo hulmiyam pum na mag aswaya nga miyon bigan ko ipa. Siya hay na kulumlan ka sa filan fi sina. Kutsabi kulay pa ay na mafum sana sana lady ba. Manay singado da mga punging tagot wahay kaya hay na lao kong. Aswam na nakamdaw Pukaw kulladada lan bung yay na pungjaw kaya tinna haugzipti lan mapung pan horak lagadaw pukaw kulak pa saung syada wang saur akibagi masaksi labudro miya maki manayro isingi mamang na tuklaga inay siya sarang galay ba wang saur ba aram kaurang mo na pik halaba kay jaw kay real maya mo do loy na mag kulasigi wang maswam da hoydok Sing na sige akoy ba singlak talay di ba pukaw kula sila makoy pula na sang silaga minampang bari sarak tam luragadaban tatok hay na lao bari sarang ado da pazin na tamli ba sawar ba kay ilo kay jaw sing kudak ta tatok makoy pukaw kul ni wang masom loy na magsin asi kagkasinat na ha mahangi matamda ay na luna sana tamjaba Makuk ahum pan ba, makuk ani pan ba. Tao buhay sing na daso. Taray! Minu kang maniya doon hat kaban. Ay gini hay bada matik sabay inayroy sing maang dam na hat kaban. Ado ay batara bati, hawsi kayaw sige. Nakoy lami kulub punna lansang gadabani. Makoy kula sige. Ako ay bada sang bayadi. Pulap may kaya mada sang laga lan hogadaman. Ay na makoy kulak puto butira kaya laga sama yung yagani. Ay gikutta maki masara sili ba ikeng angang mudo taklaga ay gi aram kaurang kuk lagani ining ikatambak fang lagani. Maki sadong adon makak kakli kaya laga ay na ikoy kulasi. Sanatong mapasida mari ako ay basida tiet kani hauro lanjang lao hay na lao di manayro sing ado aki ba fang timin ta pai na lirung tenjay pai na gam lao na lanjang sing ba haukri ayel ka jaw dur thadu khra matungda ashom na porel kungi manay masyal sing ado sul lirung tenjay sing ado sana siem na lai saur ba kairel ka jaw matik me ay lai ba mi mga tara na fawan nam mga mloy ba sing thadur libdo ure lam Manayaban Manila Nining tau Kail kaijaw satiba saing saba satis jabal tadorakli kamdaw sige ining tau
Lirung ten tharo lirung ten kokap tamlo narum yong singlaga tabokadabani natrabadi pakna tuba ngamloi kairel ka jauksi sumna haibi adu yamlo manai masel sing adu lirung ten jaido mapa yeng narum yong singlaga sapu kana kana tabokhi manige manai masel sing satru muk aduna 타도록 리버 리롱 댄자이 싱어든 짜오르바 가이레ल 가이자오드 리롱 댄자 요무요무나 타타다 가이레ل 가이자오 아야 마마 카이디시 아두부 카라 힝오리바 리롱 댄자이나 타라바수 시다바 싱어드디 마야 까와 칸나 파이실라 이스 눅시티 망 타나 파이락리가 굴란친 바호르 마니야 그야다 사티리바노 마기 남다 포리바 댄동아두데기 리롱 댄자이 어후멈 샀다나 레리 여우는 싱라가 난 토르리바 마기 마나이 마셀 싱 샤락 담나 핫 바르리바 가이레 가이자오두 센진나 송송을 마학 샤리차라 하이바 뽕는 부톡라가 핫 바르나 앙파 나시 부가우 쿨라마디 부레ල් 쿨 아니기 란파마시리 앙아고 방가도 부레ල් 쿨 부가우 쿨 사오바 상바수 부가우 쿨 나쇼키 마티비 마니기 마나이로이 망아 아나 신바통나 파오 신바디 쿠답 아시라 군 마사 마사 가야다기수 쿨락바 싱아마디 마나이로이 가야수 레플라이테나 상실리 부레ල් 쿨라돔다 아두 마코이 미야마두가 꿀랍니 옌나바다 부가우 쿨 마탄다가나 헤네 링바 헬리 마니야도 마 캄팅나 마타 사바 하이비도 감도 시게 시리 아이 코이나송 란낙투나 레이바시나디 오 예나바나 란장락라가 이 코이나 란낙투나 레이바 따라바디 예나바나 현질락바 타바 이나이로이사 나쿠테 쿠차비 쿨라이 파이너로 리롱 땐 탐크로 티멘 따마디 항상싱 파이르가 란장 바후로 타와이 쿠박다 합라바시 부가오기 란니 싱 따라따라 오레바시나 코이나 핫라바디 마잉 따다 마사나 란 마이티 바하이바시 따바 란장로 이마라이바 기다막 타와이나 본타피 카바슈 마푸마키 쿠야 방가니 이응나바 톰나 할람라시 부가우 콜기 미나이 나이탕 오에게다 보이 사룩부리 마코이바 톰나 하리 하이르가 아이 코이게 콩기야다 아무 하나 마코이바 탐라시 망악 마루 사오라바 부가우 콜기 콜락바 방간나 마하가시 마키 루레ල් 깍레 하이르가 아이 코이게 콜기 샘통드 켓그다바니 라이틴 탁타바 쌍망함다라바 아아아하 하이나 마니노 anga ka fang lao kong kulla si da mak thawai thara ba ki wi hai na makoi lami satu odo kuchabi khulai pai phasana matik sana lan pham haira ba sing do chen kri a shom dagi makoi lising manga muki sang pukau khol manai ma sel sing khodak asira pan thaba do da mani na khang choidna tauri ba thabak asi khunja sing choglok lagan lan pham ma se khunja sing asiana yaw ba tari haidna mani na bengal khong bai Manai masel khara lairi badan kunja sing adu tan khai ba hore na thwai hinga ba chenja khro la loi ba kanda khoi noi ba choi na thiba la kani na khoi nong chup sing kar ka sen khat le hai rega singdol pakna tampa ki lamma khak lei bani madu da matam khare na khoi lei so na khoi gi namang ai khoi na soi na yai famangol purak laga taban hai na hai ki gi kunja sing adu hau tha da na sen kha lanjang hai ba mani mathwai khobak da hap da bas bukau khulgi khulak pa simadi mak hatuk lagi hai na ningkai kaya da sathi ban khudol adu hek phangki badagi khudak asida ana bu sakung ma ondona lan singlap iba mabuk sel pikpa mabuk sel fatwa bukau khulak pani maki manai roi singa duna thomjilak amai ba tolengi masani pa manigi lan mi satruk muk aduga khul thangnaba khul amagi lonaba pak saura lamle lam hangaduda lan jangli lan singli lan taunai marak asida manisu tendong adu lirung tenjin pik tana hapaga maki sagol angodo tongna lan janglak manai roi singaduna kau khiba akoi bagi khungi khulak pa singamade manai roi matik sana purakna makoi singsu nakal la somni thomjel manina maki lirung tenjit tenga thung tenjai mari ahum kap asing thingamna mit na kupara gau khulak pa gi manai roi sing hat kai pukau khulak pa duna mamai do makolom do olaga amuka su iroi machi man do hauna khongra maki khulladom da ingit amakak tau khibaga lani lising manga amaga thomtha bahor mani masala ipai hori akiba pogla haish hanigi lising manga amuk kasiso kada ino hainari ngai lising manga amaga thomjel
ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯖꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯁꯨꯝꯇ ꯂꯥꯟꯃꯤ 400ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯪꯕ 5,000 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯟꯈꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ 2,000ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟꯖꯪ ꯍꯩꯕ ꯃꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟꯖꯪꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯃꯊꯧꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯁꯦꯂꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ나 ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯟꯖꯪ ꯍꯩꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯉꯩ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯇꯨꯔꯥꯇꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ 1,000 ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ 1,000 ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯊꯟꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯊꯧꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯍꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯊꯣꯝꯇꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯊꯠꯇꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯦꯔꯣꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ 5 ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯠ ꯇꯦꯡꯒꯥ ꯊꯧꯅ ꯅꯥꯎꯔꯨꯝ ꯌꯧꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝ ꯎꯏꯁꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝ ꯄꯪ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯝꯂꯒ ꯁꯥꯐꯨꯀꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯁꯣꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯐꯨꯀꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯔꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯨꯗꯨꯞ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ 4 ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕꯣꯝ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ 5 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩꯗꯨ ꯀꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯤ ꯎꯖꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯖꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯤꯡ ꯈꯣꯡꯃꯥꯡꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯁꯦꯠꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯖꯔ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯛꯏ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯡꯇꯦꯛ ꯐꯝꯗꯕ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯗꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯗ ꯘꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯔꯝ ꯇꯥꯡꯉꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨꯀꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯆꯪꯁꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯊꯥꯡ ꯃꯔꯝꯐꯥꯎ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯠꯊꯥꯗ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯝꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕు ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯅꯤꯗ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝ ꯑꯇꯥꯏ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯐꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯪꯗꯦ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕ ꯆꯩꯇꯦꯛꯅ ꯊꯥꯕ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯦꯛ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩꯒ ꯇꯥꯏ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯨꯝꯗꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨꯅ ꯃꯅꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯟꯗꯣꯡ ꯄꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯄꯣꯔꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯦꯟꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤ
aduga kholei thuna lei na pukau khula ko nu lip lu gi manak tam chen sil pukau khula ko dus nakal oyeta mani gi mateng pangbala iba khol gi khula pa sing ma gi manai ma sel sing aduga kan na lan sung le par prap chengak pa pukau khula ko nu ho khri mani lirung tenje do pai hek tawga pukau khula pa ma ki ye thang ma khung adra mani mathawang ma pa dup launa kau thur pa mani ado fanas hang na ma hak ado lai ma jiri jiri sina pai to lami kayam sumasing thingang tu mani gi masana yaiba mani mayari I tarkli maki mathabang mayai fi angawbana anni yachili balangjam phini yachin kri sana gi masugi bado pakang bagi mayek hakpa madu ma pa da kaurak pan mathabak tu dagi ikheng kaya su thorak maya dagi su ikheng ore mani maku ngaurang torak e mamit tamasin rang u horli adu mani ni pa thopan mami sangtu ko makai mamai met ngang sangang nang dadi liam na tararai hayan mak hagalai phamsi sin hagal makuk tungi hakang non tharagal lai mamai fat long no pukau khula ka ma ki mai kai tam chang silang ibu uri kutum che na ta se lai mai kutum maduna anirak duk suram laga mani yado pukau khula pu ki mai kai tam kan na chen sel pukau khula pu su manguna timin tana thin thang yan to do sang ngai laur ga chen selai mani masidi samayong yadan kutha thanaruba yavana ten pukau lakuna sinsila kutum tar mani thillaga halage haidan tarpud mani hut launa laithok pukau lakpu kutumna thilakpu mapa mamai de humlaga sat masagi makhu laimai jara silakga magi lerong tenjai laimai taraga lairiba madu makhul yet adon ta pai makhut yet adon kungkat manga sairi makhut oi thangdana china pai ga lairiba lerong tenjai de tenga thong khai narum yongna chinglaga mamit nam uisan mamit nam fat mit yeng tamai pukau khula ko saurang ya haidina laurga mamit mana du sap inga palaga mare ya to tang jengi mare phi kam sensilak mani yum sidaba ibado pakhangba na sa woiba aiba kobiyo ko hairga sabukan thado khibani lerung tenjayedo nusikti mamang thana pairaklaga pukau khula ko mathabak napliba ibado pakhang bagi makoi maye adugi masi yamata thawan madudi karamna tawribanu khang ibado pakhang bagi maye ado sapu kana tharak puda laimai da paithorali mathabak mayay naplam badudai paithorali aduga mani yamadi pukau khulakpana laibudugi mayay mapa chapchan laimai da tharo maro olga unglaga laikri mani panthabataw de senseli pukau khulakpadu su khudak aduda ibado pakhang bagi maye khaglaba sanha masu udun mathabak tigi phukhiba matamda masado khajik murainaba wa amok onsel taibang mioi bagi sakam di olak mayang jara kangselak lam mak su chensel mani su chenselak pan adu mani na khulam dai makul aduna pairam dai du pukau khulak pak makhung ye thangbudun mani gi suba du thark mani yak ta ngawr ga pukau khulak pan makuna ta una pai ibado pakhang bagi maye ga adu wangan thanglaga numit ki mai ka yang thamlaga ha ai namuk phangle napun sigi nangi oi bai oi thoklaroi hain lai karum dagi no khangdi lerung tenjai ma tenga thong sapu kana thar pukau khulak pa makhu aduda phauring leng ibado pakhang bagi mayek mathabak mayai dagi ta khibadi kotu lerung tenjai ni leng aduda pairam chana musugi mayek ado makhut dagi nan thoklaga ta khai mani gi manak ta tasin khai kanano ai khutta lengliba jara haidna masadu musinba taibong mioi bagi sakam lakada ure makok ta angaw fi upna masamul safi lan fi seselaga nupi kang amaga sing sanglan nambiero sagol angaw butong lanjang lak ibado nupi oi maya tu solabani haidna thupsilaga laigada bagi sarukpadi haidna mak losing purel oi manai rebi kaya loina do mak lirung tenjai tenga thongam chomning kap manisu ngarang lairingi manak aduda ibado pakhang bagi mayak tarak adu makhut laduna ta ungat panthabadawda maki phijam na mathabak maya yet chalibo madubu zret chegai maki maikai tamna pukau khulak putun ngai ko haidina chenselak mani panthabadawda mathabak mayai maram tana sanagi mayek makoi ibado pakhang bagi mayak adu lokhoki bagi maram tare bus makhut yet aduna gap launa tinjelaga
hayum sidaba haina son kiwa kodak asida magi masado tu son mansun naga leiramado jara jara haina kusu kumel thukna masado mating thokpa ya haina maya de kan law mathabak maya de singi kaya musin muba kaya song thor kan mus tapna hanjing khri bukau khoi khulak patun kan na chen selak pan ingai ko hai makut masa hai mani su makut nama lebak nam makut nama nama thau maya yo hap sing ki baloi masa mu kan kan kalo masa mu kan khalak pu ma pa sana mami ado sing ne ngai bukau khulak pa chen selak li badu da ayum si da ba hai kan na sanga makut kutum madu ta silaga chen selak yo bukau khulak pa hadang ma pa du da sapu kan thingat pa thinkalak pa sapu du da bukau khulak pa khadang adu thabada makuk pulap ado hingni hing phak phak pat makuk pulap ado phak laga pai thok laga makuk yaw draba sam hak chang adu makut masad mani gi makut namada tha pai ram laga jara jara nan thok mani gi makhong pa tu kre manga tat khibadu gi ma pa di i khe ororo chen thai ma gi tat laga pai thok kre makuk lai mai de pai ni yunga ga lai kre ai kho khai na tap na sol laga bukau khulak ba mioi ge sakam langon olaga aroi bai hep tan kai ma ki mong matau ma ki asi ba aroi ba obad gi bukau lan mi singado khulak pa lai tre khulak pa loi re ai khoi pum namak lan hal si yum mai kai tam na chela si hai ma khoi lan tau na ram ba dei ma khuta khulai thadok na bukau khul mai kai tam chen ge hai na tau mani na ngai kho ningan na chela ba na khoi tum na hat kri mani na kan na law ba ma khoi miyam do khong pham chap ni ma mai tapna lai thore mani ma khul ani na ma khwang met laga nomit mangal khum jinna mamang na ngan thoi na lai bu o da ma sana haina ro to zan bukau khul gi lani singa do ma khu khuru khuru ka ma khuk no na mani gi ma kha pon jari mani da sang jari hai ba gi in ulai mani gi mateng pang ba lak iba khun gi khulak pa singa mari manai masel singa so lan ngamle khudak ta lan singa ba mi fat ta ha le lan ngamle hai de law mani gi loina bi sing sang lan ngam bi so mami ta ma pi ta na nok fet taw na chagol sayang thpi kum tha mapuroi ba gi manak tam na sang sel ga mapuroi ba gi matha da sit ko